Ministériu Saúde hamutuk ho Foyle Australia College of Surgeons no The Fred Hollows Foundation realiza workshop nasionál Planu Estratéjiku Saúde Matan ba tinan 2026 to'o tinan 2030. Hatete Diretór Nasionál ba Prevensaun Kontrolu Doensas iha Ministériu Saúde, Florindo Pinto, ba jornalista sira iha Timor Plaza, sesta ne'e. Nia hateten, atividade ida-ne'e hetan apoiu husi parseiru internasionál sira, hodi haree liu ba saúde públiku. Nia dehan, tuir dadus ne'ebé mak Ministériu Saúde hetan, problema matan katarak mak barak liu. Iha fatin hanesan, Sarah Webster, Country Manager Pacific and Timor-Leste, The Fred Hollows Foundation hateten, atividade ne'e hanesan kolaborasaun ida, oinsá atu bele hametin di'ak liután servisu saúde matan iha Timor-Leste. Ohin loron ami mai hamutuk, kolabora hamutuk ho governu Timor-Leste, Ministériu Saúde, no mós hamutuk ho doutór sira husi Hospital Nasionál, atu hametin no mós reforsa servisu saúde matan mós. To'o agora ami foka atu hametin servisu saúde matan iha nivel distritu. Entaun, ema hotu iha Timor-Leste bele asesu servisu saúde matan. To'o agora, doutór sira ho sira-nia team no mós Ministériu Saúde sira hetan susesu barak ho saúde, deskulpa, ho servisu saúde matan. Loos, maibé agora iha oportunidade atu kontinua reforsa ba futuru. Nia hatutan, ema hotu-hotu iha Timor-Leste presiza asesu ba saúde matan. Zenice da Costa, STL News.